hk'oˆ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ meh shuˍ daꞈ htawˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ g'awˇ k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo, 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraˍ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ meh shuˍ daꞈ ve chaw shehˆ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ a shu le k'o, Aˍnaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ chi anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Tcuh yaˇ liꞈ teˇ dawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hui ve awˬ lawn, chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ meh shuˍ daꞈ htawˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve Aˍnaˍniˆ meh ve chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ teˇ caˇ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍnaˍniˆ yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve Aˍnaˍniˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ awˬ co-e htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le k'o k'o, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ geh shaw hpoˆ leh G'uiˬsha kanˉ teˇ geh te ve awˬ yanˇ, chi ngaˬ ve mawˇ, chi nawˬ ve mawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ leh le, teˇ geh ca leh, teˇ geh yehˇ leh, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh shaw hpoˆ leh teˇ geh yehˇ leh teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve maˇ cawˬ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hawˇ leh g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ leh haˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ ve pa taw, haˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ teˇ ca cawˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Yawˇ huiˉ maˬ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ ve yoˬ tehꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai le. Yawˇ hui hawˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ teˇ hkoˇ htaꞈ yawˇ hui yuˬ teh taˉ leh, teˇ hkoˇ htaꞈ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a sheh g'aw k'ai ve hk'aw g'a kaˇ-oˬ le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, hk'a hawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ g'a yuˬ laˬ ve, teˇ hkoˇ kaꞈ yuˬ teh-a maˇ hpehꞈ, shehˆ pun teˇ pun kaꞈ yuˬ teh-a maˇ hpehꞈ le, awˇ pun teˇ pun kaꞈ yuˬ teh-a maˇ hpehꞈ. Hk'a hawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hui ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a yuˬ teh, g'a yuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ hpawˇ miˇ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, miˬguiˬ teˇ peˆ hawˇ g'a ve htaꞈ teˇ hkoˇ yuˬ teh taˉ leh, teˇ hkoˇ ceh Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ peuˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ chaw yaˇ htaꞈ heˍ peuˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ heˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ paiˍ leh suh k'ai ve yoˬ tehꞈ, a sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai ve hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ suh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ Aˍnaˍniˆ htaꞈ le, yawˇ htaꞈ ca taˆ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'e gaˬ htaˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ miˇ ma k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ miˬguiˬ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ chi ma tiˉ yoˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ, Yoˬ, chi ma tiˉ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ miˇ jehˬ daꞈ taˍ leh te ve kanˉ hpehꞈ pa taw, awˬ hpawˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'a k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hkoˇ ceh tiˉ yoˬ, chi ma tiˉ hawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, heˍ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ hpawˇ Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve pa taw suh k'ai peuˬ. Ca tuˬ ve chaw hui htawˇ k'awꞈ la leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la peuˬ. Nawˬ htawˇ Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ htawˇ taˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍhpiˇraꞈ htawˇ paiˍ suh k'ai ve yoˬ. K'oˆ leh paiˍ suh k'ai ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ hui yawˇ htaꞈ taˆ leh, yawˇ awˬ hpawˇ awˬ paˇ lo ca tuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'e Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn ngaˬ hui laiˉ pawˆ g'a kaˇ-a le. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma le k'o, Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ maˇ yaw. Yawˇ hui ve tawˇ htaꞈ heˍ leh yaw ve, yawˇ hui ve tawˇ htaꞈ faˉ leh yaw ve, yawˇ hui awˬ yaw sha dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo Peˍtruˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, chaw yaˇ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ heˍ ve, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ heˍ peuˬ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi shehˆ hkawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. A sho-eˬ teˇ co-e awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kanˉ te ve chaw laꞈ haˉ ve yoˬ. Laꞈ haˉ heˍ k'o, laꞈ haˉ G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ ciˍ yaꞈ k'ai ve yoˬ le. Laꞈ haˉ Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o, laꞈ haˉ teˇ cawˬ haˉ paˍ suh ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ nyi le. Nyi laˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ ve awˬ co-e hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ k'o, laꞈ haˉ G'uiˬsha cawˬ ciˍ yaꞈ k'ai ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e, yaꞈ nyi co-e hk'e awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e ceˇ zuhˇ dawˬ kaˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ maˇ heˍ kaꞈ, chaw yaˇ hk'aˬ maˇ heˍ kaꞈ, Awˬ ha hpu hk'aˬ maˇ heˍ kaꞈ, maˇ paˍ suh. Hk'e pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve le. Teˇ pawˆ heˍ jaw-oˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ ve, nyiˇ pawˆ heˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law dawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, a heˍ ve chi teꞈ chiˉ maˇ dawˇ teˇ pawˆ heˍ ve. Yaꞈ nyi co-e chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heˍ pawˆ maˇ awˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ suh mawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ kaꞈ maˇ kawˆ leh awˬ hk'e, heˍ ve hpawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ yaw ve hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon shinˉ biˇ jaˇ ve pa taw le, venˇbaˆ te kaꞈ Yeˍsuˆ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ law k'oˆ leh nyi ma uiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ a hkoˆ e yeˇ hk'e k'awꞈ g'awˇ a leh awˬ hk'e, maˇ daꞈ hpawˇ tiˉ k'awꞈ te k'ai ve mvuhˇ ve. Ngaˬ nyi oˇ hpaˇ heˍ a ve, teꞈ chiˉ a hpehꞈ. Nyi ngaˬ ngaˬ pa heˍ a ve, teꞈ chiˉ a hpehꞈ. Nyi ngaˬ saˍ laꞈ heˍ piˇ ve, nyi ngaˬ oˇ shu a heˍ piˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ law maˇ hpehꞈ law dawˇ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ a hkoˆ e yeˇ yuˬ leh, heˍ ve hpawˇ ceh tiˉ te k'ai ve awˬ g'aˇ uiˍ k'ai ve, heˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ awˬ yaw leh ha lehˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ ve, chaw yaˇ heˍ ve, G'uiˬsha heˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ maˇ paˍ suh kaꞈ, aˬ htoꞈ ma suh chehˇ le k'oˆ k'o, awˬ to laꞈ haˉ maˇ paˍ suh kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha suh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e taw taw maˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ. Oˇ hk'e taw taw maˇ dawˇ nyi ve pa taw, teˇ g'aˇ heˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ law, nyiˇ g'aˇ heˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh, heˍ k'ai chehˇ ve, heˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw jehˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, nawˬ teˇ pawˆ heˍ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Awˬ ha hpu, nawˬ ve co ha a shaꞈ teˇ pawˆ suh k'ai chehˇ ve, nyiˇ pawˆ heˍ k'o, nawˬ ve hk'aw lo cawˬ ve teꞈ ve co ha shaꞈ nyiˇ pawˆ suh k'ai chehˇ ve, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ heˍ k'ai chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ve co ha lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo suh k'ai chehˇ ve, awˬ to teꞈ a kaꞈ co ha suh k'ai chehˇ ve, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ a kaꞈ co ha suh taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e taw taw maˇ dawˇ nyi maˇ dawˇ gaˬ ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ a tiˉ yehˇ k'ai ve, heˍ ve tawˇ a ceh tiˉ yaw ve awˬ g'aˇ uiˍ k'ai leh, heˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ leh tcuh yaˇ uiˍ awˬ co-e htaˇ tuˬ k'o, laꞈ haˉ heˍ k'o laꞈ haˉ suh ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ maˇ suh. Yaꞈ nyi maˇ suh dawˇ leh nyi ma taˇ uiˍ. Awˬ to teꞈ a kaꞈ nawˬ ve co ha suh k'ai chehˇ ve, nawˬ ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh cawˇ nehˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi chiˇ mvuh liꞈ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ce, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ co-e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve laˇ, ce. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ gaˇ ve laˇ. Ha lehˬ tuˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ ve laˇ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi ha lehˬ ve, chehˇ sha ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve chi lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw loˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi co-e loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma le, ha lehˬ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve, chi ve shehˆ ceuˬ biˇ lawꞈ k'o lehˬ chaw yaˇ lehˬ nyi hk'aˇ suhˍ jaˇ. Hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suhˍ jaˇ le. Ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve k'o lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha k'o lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpu shi cawˬ maˇ jaˇ le. Tehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, hk'awˇ zuhꞈ kaꞈ uˉ geh te zuhꞈ kaꞈ, taˇ k'oˍ hk'aw keu kaꞈ maˇ biˇ, tehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ paw sha kaꞈ, caˇ maˇ mehˍ ve le, maˇ dawˇ sha ve, maˇ dawˇ k'aˇ ve, maˇ dawˇ lehˬ ve, nyi ma maˇ sha ve, awˬ to chehˇ maˇ sha ve, awˬ suhˍ maˇ taˆ k'o tuiˉ cho tuiˉ maˇ cawˬ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ ha lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ maˇ g'a te ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ gaˇ laˇ ceˇ. Ngaˬ maˍ laˇ ceˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ha lehˬ tuˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ gaˇ laˇ ceˇ. Cawˬ ceˇ. Chi hk'e ve naˇ tsuhˇ cawˬ ceˇ. Ha lehˬ ha k'a co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve naˇ tsuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 awˬ taw ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ha lehˬ ha k'a lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ gaˇ k'o ceˇ, ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ g'aw sheˍ hk'a peu-eˬ le. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Heˍ ve tawˇ htaꞈ taˇ yehˇ. Nyiˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ le. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpeuꞈ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ a laˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a lehˬ, ha lehˬ tuˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ ca mawˬ ve awˬ lawn nyiˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ yaw. Heˍ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ yehˇ. K'oˆ gaˇ ve, taˇ heˍ. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ. Hteˇ ve tawˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ htaꞈ tiˉ yaw k'oˆ gaˇ ve le. Chi lehˬ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ ve Aˍnaˍniˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ taˇ heˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ heˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ chawˇ taˇ heˍ daꞈ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ le, dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ meh shuˍ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 9, Tcuh yaˇ liꞈ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh kaꞈ Aˍnaˍniˆ meh ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ Tiˇtaˆ G'uiˬsha Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw yonˍ tcuhˆ yeˬ le awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍniˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Sawˉluꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui shiˍ a le, Hpaˍriˍsehˇ Sawˉluꞈ. Sawˉluꞈ lehˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh dawˆ pehˍ tuˬ k'ai chehˇ htaˇ, Sawˉluꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ve Sawˉluꞈ, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh, yawˇ laꞈ tzuhˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o chehˇ maˇ g'a ve, peuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ tzuhˆ jaˇ leh teˇ nyi le le tiˇ pehˍ gaˇ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve Sawˉluꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ k'ai chehˇ htaˇ ceˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ g'euˆ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la leh awˬ hk'e, Sawˉluꞈ htaꞈ hk'a caw zehˇ hti ba la ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh nyi hk'aˇ hk'a suh tiˇ pehˍ tuˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma lo awˬ g'euˆ lonˉ teˇ maˬ tawˆ la leh teˇ cawˬ haˉ yawˇ htaꞈ hti ba piˇ pa taw, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo paˍ sheˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ oˇ hk'e te paˍ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ tawˆ la ve, Sawˉluꞈ-oˬ, Sawˉluꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te Yeˍsuˆ k'awꞈ caˉ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ tu leh mehˆ ngaˉ nyi htawˇ mehˆ maˇ mawˬ. Mehˆ ngaˉ nyi htawˇ yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ laꞈ sheh shi leh awˬ hk'e, laꞈ sheh sheh leh awˬ hk'e, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo yawˇ shehˆ nyi awˬ maˇ caˇ cehˇ, shehˆ nyi mehˆ maˇ mawˬ mawˬ te leh g'a te chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a shu htaꞈ tcuh peu le k'oˆ k'o, a sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve Aˍnaˍniˆ, awˬ laꞈ g'awˇ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍniˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Sawˉluꞈ geh tcuh peu ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Nawˬ k'ai leh Sawˉluꞈ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ k'oˆ leh, Aˍnaˍniˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ kaꞈ k'ai leh Sawˉluꞈ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, chi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaˇ jaw taˍ ve le. Yeˍsuˆ Aˍnaˍniˆ htaꞈ tcuh leh Sawˉluꞈ htaꞈ mehˆ mawˬ la tuˬ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Sawˉluꞈ lehˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ geh awˬ yanˇ maw chaweh chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ g'aˇ laꞈ haˉ yoˬ. Yawˇ mehˆ mawˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, te cawˬ haˉ tuˬ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui geh awˬ yanˇ maw chaweh chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw lo tuˬ leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tuˬ leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ geh awˬ chawˇ te ve Hpaˍriˍsehˇ, Yuˇdaꞈ chaw liꞈ bvuhꞈ paˍ awˬ hk'aw shaw paˍ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ po htoˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le leh g'aꞈ yuˬ leh tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ aˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ leh tuˬ leh awˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve Sawˉluꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e leh naˍ k'oˆ leh, anˇ jaˇ ceˇ. Yawˇ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ceˇ. Sawˉluꞈ lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai htaˇ, awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ tawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Yawˇ htaꞈ shaˍ daꞈ tuˬ ve tawˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ-oˬ naˉ, yawˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ laˇ leh bon hkawˇ maˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ laˇ pa taw, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ tawˇ yaw tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ meh shuˍ daꞈ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve Aˍnaˍniˆ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ chaw tiˇ pehˍ paˍ, Hkriꞈ yaˇ tiˇ pehˍ paˍ nyi ma pa la tuˬ, Yeˍsuˆ tcuh piˇ ve htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh kanˉ te taˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ Aˍnaˍniˆ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ dawˇ law leh tcuh laˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Aˍnaˍniˆ htaꞈ tcuh piˇ ve awˬ, nawˬ k'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ. Yoˇ yoˇ le yoˬ kanˉ le. Yoˇ yoˇ le tcuh piˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ maˬ pa taw, Sawˉluꞈ nyi ma pa la leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ co ha awˬ g'aˇ uiˍ la leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ kaˍ lo loꞈ e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi ti buiˇshaˆaˉnaˆ awˬ kaˍ lo Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ lehˬ Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ awˬ Sawˉluꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. I jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ te aˉ ve, awˬ yawˇ shehˍ aˉ ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ bvuhˬ zuhˆ k'ai ve G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve, i jaˇ ve hk'aw lo na yuˬ leh te ve tcuh yaˇ uiˍ Aˍnaˍniˆ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ, i jaˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ le. Mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai, miˬguiˬ mvuhˇ law mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh le, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai k'oˆ a ve, k'ai leh yonˍ ve chaw iˉ kaˆ tuˬ piˇ. Ngaˬ miˬguiˬ awˬ yaˇ leh htaˇ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve uiˍ jaˇ ve tcuh peu ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve tcuh peu ve kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ awˬ chi hiˉ ceh ve yoˬ le. K'ai leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ. I jaˇ ve kanˉ ceh kaꞈ Yeˍsuˆ tcuh piˇ pa taw, mvuhˇ leh miˬ leh Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui geh bon hkawˇ gaˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chaw chi ma, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi hui cawˬ ve, hpu shi kaꞈ chi ma maˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ chi ma cawˬ ve, kanˉ te paˍ kaꞈ chi ma cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ chi hui awˬ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha dawˇ law leh tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve, tcuh peu laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve k'o, hk'aˬ hk'e tawˇ tawˆ awˬ bon cawˬ maˇ tuˬ e le. Lawˬ hkaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ g'a taˍ-oˬ. Na taˍ piˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ g'a taˍ-oˬ. Baˬ cehˬ hk'aˆ meuˇ piˇ nehˬ lo 12 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ htaˇ peuˬ le. Hk'e law caˬ tehˉ to bon 12 g'aˇ toˇ iˉ kaˆ tuˬ yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a pa taw, hk'a dehꞈ maˇ k'ai sheˍ naˉ chi teˇ hk'aˆ. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui maˇ jehˇ. 25 hk'awꞈ Jubilee dawˇ nawˇ tuˬ ve shehˆ hk'aˆ awˬ suhˉ te-a k'oˆ ve pa taw, baˬ cehˬ hk'aˆ saˍ laꞈ teˇ ca keu leh awˬ hk'e te chehˇ taˍ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ meuˇ hkaꞈ pa tawˇ ngaˬ hui laˬ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu-a k'oˆ leh yawˇ hui hk'aˆ hk'aw lo hk'a gaˬ kaˇ yaꞈ k'aw duˇ keu chehˇ awˬ ceh chi teˇ hkui. Kaˇ maˇ gaˬ k'o shu laˬ tuˬ haˍ, veuꞈ k'aˇ taˆ laˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ haˍ, caˇ tuˬ taˆ laˇ tuˬ kaꞈ haˍ, a le caꞈ taˆ laˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ mawˇ taˆ laˇ tuˬ ve haˍ. Chi pa taw yaꞈ k'aw duˇ keu k'oˆ piˇ leh, yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ duˇ keu chehˇ awˬ ceh. Christmas ha lehˬ bon hkawˇ bon maˍ pawehˇ nuˇ kaˬ lo ca te la tuˬ yawˇ hui dawˇ law leh kanˉ hk'a gu laˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw duˇ keu laˇ chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ k'ehˬ jaˇ. Yeˍsuˆ hpaw taˍ ve maˇ hoˆ sheˍ. Te tuˬ a hkawnˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ tcuh taˉ laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo beu luˬ-e veuˬ le. Bon lawˬ chehˇ-aw le teˇ shiˉ le. Awˬ suhˉ shehˆ hk'aˆ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ, te k'ai tuˬ, hpaw laˇ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ hk'e le, shu yaꞈ k'aw duˇ keu chehˇ-oˆ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw paˇ ve meuˇ ciˇ tuˬ ve meuˇ shaˍ miˬ tcuhˉ ve naˇ shehˉ tcuh kuˬ laˇ miˬ pa tawˇ yoˬ. Oˇ ve kaꞈ naˍ liꞈ teˇ naˍ liꞈ ceh yaꞈ k'aw g'a juˇ tuˬ ve, yaꞈ k'aw duˇ keu chehˇ-aw ceˇ oˇ ve kaꞈ kaˇ maˇ gaˬ k'o, caˉ daꞈ haˍ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˆ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui na yuˬ leh te k'o, awˬ bon lehˬ uiˍ jaˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Maˇ na yuˬ leh te tiˉ k'o, teˇ hk'awꞈ ve hpu teˇ laˬ nyiˇ laˬ peˬ kaꞈ, shu ve co ha teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a k'o, a hk'e le yoˬ le. Chi pa taw i jaˇ ve Aˍnaˍniˆ teˇ g'aˇ ceh kaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, chi hui G'uiˬsha kanˉ te g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htawˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha tcuh peu laˇ ve uiˍ jaˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh beuˇ loꞈ e leh, shu ve co ha maˇ maˇ g'a tuˬ, teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw ngaˬ hui k'ai yaˇ gaˬ-oˬ le. Ha pa chi teˇ maˬ bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ, Christmas awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, shu aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ naˉ, pehˬ piˇ taˇ piˇ ga piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Christmas k'oˆ ve chi G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve Christmas, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ caˉ g'a ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ ve, piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Faˍ daꞈ loˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, faˍ daꞈ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ a ciˉ maˇ biˇ, mawˇ cawˬ maˇ jaˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ cawˬ maˇ jaˇ, teˇ pawˆ ve kanˉ nyiˇ shehˆ hkeh taˆ k'ai kaꞈ taˆ maˇ lawꞈ, taˆ maˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh lo taˆ tuˬ maˇ cawˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ maˇ cawˬ. Saiˍ kehˬ tiˉ taˆ maˇ g'aˇ. Chi awˬ pon dawˇ law leh bon lawˬ chehˇ ve le. Dawˇ law leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon, piˇ tuˬ gu taˍ loˬ hehnˇ taˍ loˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh shuˍ daꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve Aˍnaˍniˆ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ a shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi a shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, paw hkuˇ Aˍnaˍniˆ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ Aˍnaˍniˆ, nyiˇ g'aˇ teˇ awˬ hk'e tcuh yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Aˍnaˍniˆ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ le. Awˬ meh shuˍ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui ngeh chaweh chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Aˍnaˍniˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ tuˬ, Pawˇluꞈ hpehꞈ-aw naˉ chi teˇ g'aˇ Pawˇluꞈ, chi teˇ g'aˇ Aˍnaˍ paw hkuˇ lonˉ awˬ co-e gaˬ ve, Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la-oˬ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ maˇ jehˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ha lehˬ bon hkawˇ, Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ hpehˇ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ a hkaw-anˬ piˇ ve, a miˆ piˇ ve le, tawˇ piˇ ve, Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ tehꞈ tawˇ piˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon bon maˍ toˇ chehˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui leh paw hkuˇ hui le yawˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ moˍ ve chaw law le. Yawˇ hui hk'aw ve awˬ moˍ chaw teˇ g'aˇ tawˆ e leh, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ k'ai laˇ ve pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ-oˬ naˉ chi kaꞈ, teˇ naꞈ htawˇ teˇ paˍ tiˍ tiˉ ve yawˇ hui. Yaꞈ hk'aˇ chi bawˬ hk'e yawˇ hui awˬ moˍ hpaˇ leh Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ leh maˍ ve pa taw, Pawˇluꞈ htaꞈ beuꞈ jaˇ leh awˬ hk'e laiˉ pawˆ Pawˇluꞈ htaꞈ hpeh leh, paw hkuˇ lonˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ leh suhˉ jehˬ suhˉ taˆ te ve, teˇ hkui teˇ hkui hpeh yuˬ leh suhˉ jehˬ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui hpeh yuˬ leh suhˉ taˆ piˇ ve le, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ te piˇ ve. Teˇ nyi htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le, chaw uiˍ, chaw uiˍ k'oˆ ve chi Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ hpu shiˍ paˍ hui, Yuˇdaꞈ chaw hui, paw hkuˇ hui htaꞈ nyi leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hk'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ. K'oˆ gaˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ te yaꞈ. tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ, awˬ hoˉ naˬ hui htaꞈ, paw hkuˇ hui htaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ. Chi pa taw ngaˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ le. Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ le. Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ. Pawˇluꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ tehꞈ le. Nyiˇ kaˬ cawˬ ve meh le. Pawˇluꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ. A meˆ piˇ ve paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ bon hkawˇ teˇ hkawˇ maˍ piˇ ve choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le. Oˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi taˍ leh k'oˆ ve, Htuˉ shehˍ taˍ ve g'oꞈ pa-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ. Htuˉ shehˍ ve g'oꞈ pa k'oˆ ve chi maˇ daꞈ naˉ le. Maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ tuˬ awˬ pon nyi sha tuˬ htuˉ shehˍ ve hpfuhˇ shehˍ piˇ-a ve. Chi pa taw tawˇ viˆ hkawˇ yaw leh, chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ bon hkawˇ teˇ hkawˇ maˍ piˇ-a ve, Htuˉ shehˍ taˍ ve g'oꞈ pa-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw hkuˇ lonˉ awˬ hk'e awˬ tehˬ na k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve naˉ, yawˇ kaꞈ paw hkuˇ yoˬ law le a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw, Pawˇluꞈ awˬ pon ပြဿနာ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, paw hkuˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo paw hkuˇ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ caˉ daꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ g'a mawˬ ve paw hkuˇ chi, Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ suhˉ taˆ suhˉ jehˬ leh, Pawˇluꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ dawˆ tuˬ, Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ tuˬ, a hkaw-anˬ piˇ ve, a meˆ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e taw taw Pawˇluꞈ g'a tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Pawˇluꞈ ve awˬ lawn henˇ yuˬ chehˇ mehˆ ngaˬ hui awˬ meh shuˍ daꞈ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve Aˍnaˍniˆ shehˆ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw chi shehˆ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ cuˬ-a leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, yawˇ yawˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ yawˇ ceˇ cawˬ yaˇ Aˍnaˍniˆ awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve, chaw yaˇ te yaꞈ ve, G'uiˬsha te yaꞈ ve, heˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ yaw leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ caˇ ve, hteˇ k'oˆ k'o heˍ caˇ ve yoˬ naˉ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Aˍnaˍniˆ, tcuhˉ tcuhˬ awˬ meh maˇ bvuhˬ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hk'aw maˇ paˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, i jaˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ cuˇ ve pa taw, uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha Aˍnaˍniˆ hk'a shuˍ yehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ a seh teˇ gu taˍ loˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ awˬ pon, nawˬ geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ mehˍ awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍnaˍniˆ tcuh yaˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ kuˬ laˇ k'o chi teˇ yanˇ, kanˉ te ve, k'ai g'a ve, tcuh g'a ve, a seh teˇ hpehꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ gu hehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Aˍnaˍniˆ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ. Saˍ laꞈ toˉ teˇ g'aˇ bon hkawˇ maˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw ngaˬ kaˇ jaw. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ gaˇ k'o yaꞈ daꞈ hpehꞈ-aw ceˇ. Awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ gaˇ k'o yaꞈ daꞈ hpehꞈ-aw le. Shu htaꞈ deˇ daꞈ gaˇ k'o deˇ daꞈ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a deˇ daꞈ tuˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, shaˍ tiꞈ te kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ ve g'a kaˇ jaw le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-aw. G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ chi chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha tcuh-a ve pa taw, naˬ taweh k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ tuˉ deˇ daꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ deˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ deˇ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui te-a ve, ngaˬ hui yaw-a ve awˬ hpfuhˇ chi le, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve, g'a piˇ shaˆ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ chehˇ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ. Moˉseˍ htaꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ, miˬguiˬ hehˆ dawˬ peu eˬ ve le. Eˇliˇyaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ le, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ cheꞈ ve, yehˬ miˉ tawˍ gaˆ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw g'aw nyi, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ yaꞈ daꞈ ve, tawˍ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ le. Saˍ laꞈ g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, ceˇ cawˬ yaˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Teˇ geh ga daꞈ tuˬ ve, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh te k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ shaˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw, g'a deˇ daꞈ g'a yaꞈ daꞈ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o saˍ laꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ haꞈ g'aꞈ k'oˬ ve le, saˍ laꞈ maˇ k'ai puiˉ leh mawˬ tawˍ kaˇ hk'oˆ chiˇ keu leh saˍ laꞈ haꞈ teˇ kaˬ teˇ mvuhˇmiˬ lo g'awˬ k'oˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, te maˇ na. Oˇ hk'e te ve awˬ bon chi awˬ hk'a tawˍ leh yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la chehˇ g'a mawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ g'aˇ nuˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'oˆ ve aˉ yaˇ piˇ ve chi teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve le. Chaw yaˇ teˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ cuˇ leh te chehˇ yehˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ pa taw, te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ tawˇ hkawˇ le, Htuˉ shehˍ taˍ ve g'oˍ pa-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a dawˆ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ ve, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ meh shuˍ daꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve, aˬ neh neˇ shehˆ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nyi leh, henˇ yuˬ cawˇ ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh, jaw k'ai cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'a dehꞈ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon maˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ yuˬ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ le.